Tere õhtust, kallid Tipikas TV vaatajad ja oleme siis järjekordse võrkpallimängu eel. Ja tänase mängu toob teieni Ronald Järv ja kohtumas siis Eesti ja Suurbritannia võrkpallikoondised. Rahvushümnik kuulatud ja nüüd kohe siis ka mäng on algamas. Eesti poolelt võib öelda nii palju, et sidemängija Gert Toobal täna mängu kaasa tegemas ei ole, on mehel väike säärelihase venitus ja täna siis teise sidemänge rolli täitmas koondisesse tagasi kutsutud Kusti Nõlvak. Tänase mängu kohtunikud. Esimene kohtunik siis Risto Strandson ja teine kohtunik Mati Ende. Ja nii täna kui homme siis Suurbritannia meeskond Eesti meeskonna vastu mängimas on. Praegu siis jooksmas ka Suurbritannia alkoosseis platsile. Suurbritannia koondis siis osales ka Londoni olümpial võrkpalliturniiril ja peaks olema tegu ikkagi küllaki korraliku võistkonnaga. Aga Eesti koondis siis alustamas täna alkoosseisuga number 1 Raimo Pajusalu, number 2 Martti Keel, number 3 Keit Popart, number 4 Ardo Kreek, number 7 Argo Meresaar ja number 15 Kardo Kõresaar. Ja liberona siis tänast mängu alustamas number 14 Rait Rikberg. Võistkonna Eesti meeskonna siis peatreener jätkuvalt on Aavo Keel, abitreenerid Rainer Vassiljev ja Andrei Ojamets. Kohtunikud kontrollivad algasetus üle ning mäng saab ka õige pea oma alguse. Kui Eesti poolt läheb siis pallimängu panema number 2 Martti Keel. Ja tänase ja homse mänguga peaks siis ka lõplikult välja selguma Eesti koondis alkoosseis. Ja on see ikkagi peaproov algavaks EM valikturniiriks, et enam rohkem kohtumisi Eesti koondis enne siis EM valikturniiri ei pea. Ja 7. kuni 9. septembril siis esimene turniir Belgias ka toimumas on, kui nüüd siis Suurbritannia temporündaja number 12 Lamont eksib temporünnakul ja Eesti on läinud juhtima esimest keimi seisuga 1-0 Martti Keel pallingul. Nüüd lööb aga meetria kauti ja servima siis number 12 Lamont ka läheb. Hüppelt palling. Rikberg saab selle suurepäraselt kätte.
Kõresaar lööb. Ja kohtunikud näitavad, et blokk võrgus. Kuigi pall mandus audis, aga siiski Suurbritannia blokk oli võrgus. Ja number 15, Kardo Kõresaar, läheb siis Eesti eduseisul 2-1 palli mängu panema. Tugev hüppelt pallin, inglased hädas. Siuke pehme rünnak. Kolm blokki nüüd ja Meresaar lööb palli blokki ja võrgu vahele ning punkt siis Eestile. 3-1. Ja on number 15, Kardo Kõresaar, jätkamas pallingul. Taaskord tugev hüppelt palling. Ja nüüd said Kreeke Puppart blokis käed vahele, kuid pall maandub siiski platsile, et kaotasid mehed kontakti palliga ja pall maandus väljakule. Number 3, aga inglaste poolt läheb servima. Oli siuke kerivam pall, aga Rikberg jääb etta ja number 3 Bakare jätkamas siis servi seeriat. Ja siuke keriv pall, et ei olnud just kõige tugevam, aga Rikberg siiski edas. Bakare. Kõresaar saab hästi vastu. Ja Puppart. Väga ilusti. Lööb palli keset platsi maha. Ja nägime ka siin testturniiri aeg, kui mängiti siis Soome, Kanada ja vabandust Türgi ja Läti koondiste vastu, et oli Keit Puppart väga hea soos. Samuti ka servil ole Vardo Kreek. Aga inglased esimese tempo rünnakust. Ja McIvern lööb palli siis eestlaste poole peale. Ja number 11, Miller. Minemas pallingule. Aga eksib pallingul. Tahtis sellist kerivat palli lüüa, aga lõi palli võrku. Ja eestlaste poole pealt siis seisul 5-4. Number 7, Argo Meresaar, kes siis võib-olla mõned üllatuslikult alustamas täna koosseisus Oliver Venno asemel. Ei olnud Oliver Venno just kõige parema soos. Testturniiri aeg. Ja nüüd ilusti number 6 soonist, Kardo Kõresaar. Hästi mängis Martti Keel, tänane sidemängija. Võrgu tühjaks ja kuue pealt rünnak ilusti. Ka punkti tõi. Argo Meresaar siis jätkamas servingul. Ja lööb äsaks. Näitavad kohtunikud. Sinna kahe vahele libero ja nurgaründaja vahele lõi selle palli. Ja punkt sealt ka tuli. Uuesti siis Argo Meresaar. Lööb sellise sama suuse, aga seekord läheb pall auti. Ja number 7, McIvern, läheb ise ka nüüd servima. Tuleb planeeriv pall, Puppart saab selle kätte. Meresaar lööb nüüd auti. Ja ei keele tõsta natuke lühikeseks Meresaarele ja ei suutnud mees palli platsile lüüa. Ja number 7, McIvern. Väga huvitava tehnikaga lõi eelmise servi, et sellise väga kaareliku pealejooksuga. Uuesti Puppart nüüd. Ja saavad inglased taaspunkti. Martti Keel üritas küll võrgu peal seal palli suruda, aga kaotas nagu palli korraks ära ja pall maandus siis eestlaste väljaku poolel. Ja seis siis 7-7 on jõudnud suurbritannialased viigiseisuni. Ja McIvern. Rikberg saab nüüd kätte. Puppart lööb. Ei jää pall maha.
Aga inglased nüüd eksivad. Ja esimene tehniline timeout. 8-7 eduseisul Eestil. Okei. Esimene 8 mängitud. Ehk natukene siukene, tead, siukest voolavust ei ole. Pikemad tõsted, kui tulevad, ootame natukene. Pikk sa pead tunnetama, kui see plätsi ikkagi on. Eks on. Kui jääb tõste kehvaks, sa pead nagu ära parandama selles. Eks on. Veel kord, kui on kõrge, siuke lühikene, aga sinna ilmub mingisugune kuradi kuus kätt, ei lähe nendest mööda lööma, otsid kõrgust. Ja siis tähendab suund platsi, aga kõrgel, mitte ei lähe trossi pealt seda asja lööma. Nii. Kuule, ei kuule sinu kisa. Ei, nii ei tule. Saab paremini, palju paremini. Mine oma mängu sisse nüüd, nii nagu sa pead olema. Aavo Keel siis jagas nüüd nii mõnelegi mehele paar mõtted ära, et Argo Meresaarele, et kui on Suurbritannialased ehitanud kolm blokki vastu, et siis ei ole mõtet sinna trossi pealt seda palli lööma, et seal on kuus kätt korralikult vastas, vaid tuleb otsida kõrgelt rünnakut ja blokki ladvast seda palli üritada punktiks lüüa. Ja siis siin ka Aavo Keel julgustas oma poega Marti Keelt, et tuleb julgemalt mängida ja rohkem emotsiooni üles näidata platsi peal. Pupart nüüd aga jätkamas servil. Lööb raske palli ja inglased kolme puutega seda üle ei suuda mängida ja eestlased siis lähevad ette 9-7. Ja Keit Pupart number 3 jätkamas pallingul. Ja planeeriv pall saavad küll inglased nüüd kätte selle, aga jääb blokis mängu. Kõresaarele jääb natuke madalaks tõste. Meresaar, aga nüüd blokki august. Toob Eestile 10. punkti. Ja kiire tõste ka Marti Keele poolt. Ja Keit Pupart, number 3 siis, jätkamas servingul. Tempo rünnak ei tule inglastele hästi välja. Kõresaar lööb. Blokis saavad suurbritannialased käe vahele, aga kaitsemängust lendab pall outi. Ja võtab Suurbritannia peatreener oma esimese mõtlemise aja. Seisul 7-11. Ehk siis... Tundub, et kui on nagu hästi käes, ma küsin kohe Rikbergi järgi, kui on hästi käes, mängib palju keskelt tundub. Ja. Nii kui on, nii ta mängib. Ehk siis sina vaata nüüd, tähendab see, et kuhu see pall läheb, kuna ta... Mõtlemisaeg läbi ja tundub, et... Eesti koondise mäng sõõb, et Aavo Keelel väga palju meestele selliseid õpetussõnu ei olnud öelda, et kui on Suurbritannia meeskonnal servi vastut hästi käes, et siis üritavad ikkagi mängida keskelt, aga Keit Pupart jätkamas servil. Ja raske palling Suurbritannia raskustes. Lüüakse blokki ja nüüd Marti Keel mängib palli kaks korda näitavad kohtunik. Ja Suurbritannia meeskonna poolt siis number 17, nende sidemängija O'Malley läheb servima. Rikberg saab hästi palli kätte. Pajusalule. Ja nüüd Pakare toob Suurbritanniale 9. punkti ja 9-11 siis hetkel mänguseis. Tuli küll eestlaste poolt korralik temporünnak, aga õnnega pooleks said inglased jala alla pallile ja lõid ise palli punktiks. O'Malley. Meresaar ühe blokki vastu ja lööb ära. Ja vastuvõt ka Keit Puparti poolt ja suutis Marti Keel mängida Argo Meresaar ühe blokki vastu ja sealt oli see punkt kiire tulema. Ja number 1 Raimo Pajusalu siis. Servimas. Ja pall inglased raskustes. Pakare lööb ja lööb kätest auti. Kardo Kõresaar läks küll kolmandaks blokiks, aga jäi natuke hiljaks sealt. Ja
ja ei suutnud oma käsi kontrollida ja sealt Bakare lõi palli auti. Ja number 9 suurbritannlastel siis servimas. Planeeriv pall. Pupart saab hästi kätte. Kõresaar. Väga valad. Bakare ühese blokki vastu suutis kättest auti lüüa. Ja natukene tundus, et oli ebamugav ka tõsta, aga suutis Kõresaar siiski punkti tuua. Ja Martti Keel. Nüüd planeeriva palli peal. Miller saab vastu. Omaili. Bakare. Ja ilusti pikki piiri. Rikberg natuke liiga platsi sees mängis ja ei suutnud sealt piiri jälle seda palli tuua. Kuid nüüd number 12. Lamont. Peaks tulema siit taaskord hüppelt palli ja nii ka läheb. Rikberg saab selle vastu. Kõresaar nüüd ühe blokki vastu. Ja lööb ära. Saab küll pink. Kaitses käed alla, kuid lendab see pall siiski auti. Ja seisul 14-11. Kolmepunktilise eduseisus läheb siis servima number 15. Kardo Kõresaar. Aga lööb palli pikaks. Ja number 3. Suurbritannia poolt siis Bakare minemas pallingule. Kardo Kõresaar siis järgmist hooaega jätkamas Pärnu võrkpalliklubis. Pärast siis paari aastast mängimist Itaalia klubis. Meresaar ühe blokki vastu ja lööb ilusti jällegi. Ja on eestlaste vastu, et praegu väga heas korras, et siin ainult üks Rikbergi äst tuleb meelde, mis on selline halvem pool, aga ülejäänd vastuvõtta väga hea olnud praegu ja sealt Martti Keelel ei ole raskusi seda palli laiali jagada ründajate vahele. Bakare lööb ja lööb blokist auti. Üllatas Ardo Kreek siin sellise kiire planeeriva serviga, mitte oma tavapärase hüppeltserviga. Aga inglased siiski suutsid palli blokist auti lüüa eestlaste poolel. Ja number 11, Miller, Suurbritannia poolt siis minemas servima. Tuleb taas hüppelt palling. Pupart saab selle kätte. Pajusalu lööb, ei jää pall maha. Pink nüüd lõi kõrgelt, aga ei saanud blokki ladvale pihta ja teisele tehnilisele timeoutile lähme 16-13 eduseisus. Ehk tähendab, kui teil on, kui on vahelt peal, tähendab, siis sa ei saa nii aeg minna, siis sa ei kiiremini minema. Eks tähendab, sa nii. Kuule, nüüd on, meil on võimalusi oma blokki teemat küll ja küll siin. Me nagu kuidagi, me oleme seal, tähendab, ta see on võrk, ta tõste on seal. Me läheme sinna suunda, eks on ju. Meil ei ole ühtegi agressiivsed asjad, me läheme ja hoiame sinna kuute, eks on ju. Me läheme ja hüppame ja käekesed on seal niimoodi. Meil on küll ja küll võimalusi on. Okei, mõned ilusad löögid, mis on nagu mööda löödud, eks on ju. Tähendab, meil on blokk ligadi-logadi praegu. Tähendab, kui ma vaatan käsi seal. Meil ei ole need, tähendab, seal. Ja tähendab, ärme tõmbame pead käte vahele, vaatame seda palli. Ehk siis tõenäoliselt lähevad ka need kokku meil. Kui me sinna niimoodi läheme, siis ei tea, kuidas meil käed üleval on. No nii, tšakra. Aavo, vaatame selle ring ära, kus sisuliselt praegu on niimoodi, et Aavo Keel siis jagas õpetussõnu siin blokis. Et kuidas neid käsi hoida, et ei ole praegu Keel rahul blokki tegevusega, et on sealt palle läinud palju auti ja ei ole sealt ka korralikult punkte tulnud, et pudeneb palju blokis. Aga Meresaar nüüd lõi natukene lihtsama palli ja ilusa kombinatsiooniga suurbritannialased võtavad siit punkti. Omaili tõstis ilusti McKivernile selja taha tõusva ja seal oli tühivõrk ees. Ja nüüd McKivern sellise natuke teistmoodi tehnikaga planeerivad servi läheb ka nüüd lööma. Sellise kaarega pealejooksuga. Ja nüüd Martti Keel. Vastuvõtt läheb nüüd eestlastel üle, aga suudab Martti Keel ilusti blokis käed hoida. Ja saab punkti ikkagi Eesti endale. Vahepeal siin vajab plats kuivatamist. Ja seisul 17-14.
Keit Pupart lähemas minemas servima. Pink kõrgelt. Kõresaar nüüd kolme blokki vastu ja lööb blokist auti. Ilus punkt Eesti poolt. Ja Keit Pupart. Jätkamas servis. Libero saab hästi kätte. Pink lööb ja ilusti lööb nelja pealt nelja peale. Ei olnud seal Kõresaar kaitses võimalise seda palli üles tooma ja suurbritannialased saavad siit oma 15. Punkti. Ja servima läheb number 17, sidemängija O'Malley. Planeeriv pall, suhteliselt lihtne, Rikberg saab sellega hästi kätte ja kuue pealt rünnak jälle, aga ei jää pall maha. Pink peab alt üle mängima, Rikberg saab keel ja Pajusalu esimesest tempost. Sai Suurbritannia palli küll ilusti kaitses üles, kuid ei suutnud sealt korralikku tõstet teha ja pidid lihtsalt alt üle mängima. Eestlased selle võimaluse kasutasid kiiraltena. Number 1, Raimo Pajusalu, servimas. Pink saab vastu, O'Malley ja Pakkare. Aga lööb auti. Tahtis ilusti sinna piiri peale seda palli lüüa, aga lööb natukene liiga palju ja ikkagi lendab pall auti. Raimo Pajusalu jätkamas. Tugev serv. Pink saab lüüa ja taaskord blokist auti. Ei ole see jah blokk praegu kõige pidavam eestlaste poole peal. Ja number 9. Pink läheb ka nüüd ise Suurbritannia eest servi lööma. Marti Keel nüüd eesliinis, et kas võibolla võtab mees nõuks seda palli ise lükata. Kuue pealt, aga selle liigutuse näeb Suurbritannia koondis läbi ja sinna ilusti kolm blokki ka ette tuleb ja Pupart sinna sisse lööb. 17-20, Suurbritannia poolt vaadatuna, Pink jätkamas serviga. Hüppelt pall, Pupart saab käed alla. Vahelt tõusev, aga Lamont taaskord loeb keele tõsta läbi ja Kreek lööb ühesesse blokki. Ja vahe vähenenud kahele punktine, 18-20. Pink jätkamas. Hädasti oleks vaja nüüd siit ikkagi edasi saada punkt ja mitte lasta neid Suurbritannia mehi liiga lähedale. Meresaarele. Ei jää pall maha. O'Malley komistab nüüd. Kõresaar kahe blokki vastu. Ja Pakkare võtab Kõresaare blokkis kinni. Ja üks punkt vahe ainult. Plats vajab kuivatamist taaskord. Kõresaar jah, siin oli küll raske hetk, aga võibolla oleks pean natukene kavalamalt lahendust otsima. Samuti ei saanud ka Argo Meresaar rünnakut maha, et jäi seal võrgu ülemine tross ette rünnakule ja võtti soo maha. Aga number 9, Pink jätkamas serviga. Tugev hüppelt palling, Kõresaar saab suurepäraselt vastu ja Meresaarel tühi võrk, aga jääb pall mängu. Aga nüüd toimib keele ja Kreegi blokk ja number 11 Suurbritannia poolt lööb palli blokki. 21-19. Marti Keel minemas ise pallingule. Nüüd Suurbritannia sidemängija tagaliinis, et ei pea teda nii palju jälgima, aga Keel eksib serviga. Ja vahe minimaalne taas. 20-21. Ja number 11 Lamont minemas servima. On game lõpp käes, eks nüüd on mängumehe punktid ja eksib ka Lamont.
lööb palli taas sellise koks palli võrku, et ja number 15 Eesti poolt Kardo Kõresaar minemas servima. No on game lõpp, nüüd oleks hädasti korraliku servi vaja ja Suurbritannia mehed võrgust kaugele saada ja nii ka läheb. Nüüd Pakarel kaks blokki ja astub ise mees läbi. Ja Mati Ende siin natukene valesti näitas seda alt läbi, et näitas nagu Eesti meeste poolele. Aga seisul 20-23 võtab Suurbritannia meeskond oma teise mõtlemisaja esimeses keemis. Praegu ta läks nii kui lööma, et okei, et sa nii kui püsid. See ongi suur. Loomulikult on, kui saad, siis saad. Kuule, härrased, me oleme siin annud kaks korda, üks kord kolme punktise, üks kord nelja punktise teema. Kaks juhkes seeljad, mida nii kui kannata teha. Marti, kui sa lööd planeerivat servi, ehk siis see pall peab nagu lendama hakkama. See on siuke, tähendab väikse kiirusega ja väikse kiirusega serv, see on siukene lihtsalt üle. Okei, kui sa paned nagu lühikest, aga siis oleks nagu teistmoodi näha, et sa otsid lühikest. Ehk julgelt töösid. Aavo keel siis natukene Marti keelele jagas õpetussõnu servi teemal, et tuleb lüüa ikkagi agressiivselt servi ja pall peab kiiresti lendama. Ja samas ei olnud rahul ka kolme ja nelja punktiste vahede kaotamist siin keimi keskel, aga Kardo Kõresaar nüüd kolme punktilise edus löömas servi ja tuleb taas tugev palling. Ja nüüd väga korralik blokk. Meresaar Kreek suurepäraselt neli kätt ilusti võrgu peal ja seal oli Milleril väga raske. Ja oleme jõudnud siis esimese gamepallini, 24-20, ja seda läheb mängu panema number 15, Kardo Kõresaar. Nüüd selline lihtsam palling ja tuleb esimene temporünnak, aga ilusti keel kaitses. Meresaar saab lüüa, kolm blokki ja lööb blokist auti. Ja esimene game Eestile, seisuga 25-20. Lugupeetud võrkpallisõbrad, praegu on paras aeg meenutada veidikene ajalugu. Täna 44 aastat tagasi, täpselt sel kuupäeval ja praktiliselt ka sel kellaajal, mängis Eesti tolleaegne rahvusmeeskond ehk siis põhikulus 68 Moskvas oma otsustavat mängu Moskva. Edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900-6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla. Edukad on need, kes oskavad... Püha müristus! Tippi TV! Edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900-6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla.
ja siin Tallinna Kalevihallis siis jätkumas Eesti ja Suurbritannia vaheline kohtumine, kus siis algamas on teine game. Esimese game'i võitis Eesti meeskond tulemusega 25-20 ja tundub, et Eesti koondis oma koosseisus muudatusi ei ole teinud ja sama ei ole teinud ka Suurbritannia koondis. Et jätkavad mõlemad koondised samade koosseisudega. Eelmises game'is tegi lõpus hea soorituse Ardo Kreek, et siin lõi palli ilusti maha ja võttis ka ilusaid blokke. Ja üldiselt on ikkagi Eesti meeskonna mäng sujunud. Aga number 3, Bakare siis Suurbritannia poole pealt paremas pallimängu. Ja eksib kohe esimesel pallil. Ja number 4, Ardo Kreek läheb omakorda Eesti poole pealt servima. Peaks sealt tulema tugev hüppelt palling või siis selline keriv, et suudab mees väga hästi varieeruda nende kahe vahel. Nüüd tuli tugev, trossist küll. Bakarele üks blokk ja suudab Kõresaar palli mängus hoida, kuid eestlased rohkem ei reageeri ja seis siis 1-1 teises keimis. Ja Suurbritannia poole pealt läheb servima number 11, Miller. Tugev hüppelt palling, saab pupart käed alla. Meresaarel kaks blokki. Anitab, aga pall maha jää. Bakarele! Ja lööb blokki ladvast. Pajusalu puparti blokist, siis selle palli auti. Ja väga hea hüppega on see number 3 Suurbritannia diagonaalründaja Bakare. Et kerkib kõrgele ja leiab seal blokki ladas selle koha, kust palli auti lüüa. Ja seis siis 2-1 Suurbritannia kasuks. Ja number 11, Miller siis ka jätkamas serviga. Kõresaar, keel, pupart, üks blokk ja lööb palli ilusti ära. Sai Suurbritannia poole pealt pink sellele löögile käed allaga, lendab pall siiski auti. Ja number 7, Argo Meresaar jätkamas pallinguga. Tugev palling. Kaks blokki. Pupart mängib kaitses. Pupart ise lööb ka. Ei jää pall maha. Pink! Ja see tõste kohtunikele ei meeldi. Teine puude ikkagi. See plaks, mis sealt puutest tuli, oli ikka natukene liiga kole. Ja kohtunikud seda ka nägid. Ja võitsid selle puute veaks. Argo Meresaar seisul 3-2 Eesti juhtimisel. Taaskord tugev palling, aga nüüd saavad Suurbritannia mehed palli kätte. Ja läheb ka kohe McKivernile ja Raimo Pajusalu ilusti blokis vastas. Ja punkt Eestile. Aavo Keel siin eelmise keimi keskel ka ütles meestele, et kui on Suurbritannial pall hästi käes, siis arvatavasti tuleb sealt temporünnak ja nüüd Raimo Pajuseluga vastavalt reageeris ja nüüd Argo Meresaar lööb ässa. Suurbritannia libero raskustes ja lendab pall auti tema kätest. Ja seis siis 5-2, kolmepunktiline eduseis Eestil. Ja koondise raudvara, Argo Meresaar jätkamas serviga. Nüüd lööb üks palli jagu palli auti. Ja McKivern Suurbritannia poole pealt on väga ebamugava serviga siin. Selline ebastandardne pealejooks ja see kindlasti vastuvõtjatele mugav ei ole. Pupart, keel ja Pajusalu esimesest tempost. Ehitasid küll Suurbritannia mehed kaks blokki sinna vastu, aga Pajusalu ilusti augu leidis, kus seda palli maha lüüa ja toob 6. punkti Eestile. Keit Pupart nüüd. Ja Mati Ende, võistluste teine kohtunik, vilistab asetusvea Suurbritannia meestele.
tundub, et seal diagonaalründaja Bakare oli vale koha peal. Ja Keit Pupart jätkamas. Miller raskustes. Bakare peab tõstma. Pink lööb. Kolm blokki eestlastel. Pall jääb mängu. Bakare uuesti ja lööb võrku. Ja 8-3 eduseisus. Esimene tehniline timeout Eestil. Üldiselt nad võtavad palli ja neljatsoon tegelikult aitab. Praegu on teid seal. Ehk nüüd sa oled mänginud tegelikult selles mõttes niimoodi keskel. Ehk siis see oli 2-3 vahepeal oli see asi taktikaliselt õige nelja tegelikult. Aga okei, pajul kõrgus paigas ei ole nagu midagi. Mõtlemisaeg läbi siin Kalevi hallis ja Aavo Keel jagas õpetussõnu Marti keelele, et kui vastuvõtt on tsoonide 2 ja 3 vahel, et siis on taktikaliselt õige käik lükata kiirem pall sinna nelja peale, kui mängida keskelt, aga samas kui ka keskelt toimib, siis ei ole ka ju pat sinna keskele seda palli tõsta. Pupartit raske pall. Miller peab tõstma. Eestil 3 blokki ja Trosh pall vilistavad kohtunikud. Ja seis siis juba 9-3. 6-punktiline eduseis Eestil. Ja Keit Pupart jätkamas serviga. Miller. Omaili. Bakare lööb. Ja lööb auti. Kuidagi liimist lahti on nüüd see Suurbritannia rünnak, et vastuvõtt nagu on samas käes, aga Bakare on siin mitu korda eksinud. Keit Pupart jätkamas serviga. Taaskord ebamugav pall, Omaili, Pink, Kõresaar kaitses. Meresaar teeb sellise natuke arusaamatu tõste. Üks blokk Marti keelel saab käed alla, aga ei, Kõresaar ei suuda palli piisavalt kõrgele mängida ja kukub see pall ikkagi Eesti poolele maha ja 40. Suurbritannia poolt vaadatuna ja servima nende sidemängija, Omaili. Oli võimalik siin ka enne punkt ära võtta, aga Argo Meresaar vist ei teadnud, kuhu seda palli tõsta teise pallina ja ei tult sealt korraliku rünnakut. Marti Keel nüüd ja lööb blokist auti. Suurbritannia libero Hunter sai küll kaitses käed alla, kuid palli endas kohe eestlaste väljaku poolele ja sidemängija Marti Keel osavalt lõi kahepealt selle palli kätest auti ja toob 11. punkti Eestile. Number 1, Raimo Pajusalu, Eesti poolt servimas. Tugev üppelt palling, Hunter saab selle hästi kätte. 6 pealt rünnak Milleril. Ja Greg saab blokis käed vahele, aga sealt ikkagi käte vahelt see pall kukub Eesti poolele maha. Ja 5. punkt siis Suurbritanniale. Ja number 9, Pink läheb ka servima. Tuleb üppelt palling. Ja oi, seal Trossi peal mõtles kaua see pall, aga kukkus eestlaste poole peale. Kõresaar nüüd 3 blokki vastu. Ja Bakare võtab taaskord blokki punkti. Tõesti see serv oli väga selline nibin nabin, et kas oleks kukkunud Eesti poole peale, aga siiski lõpuks kukkus. Aga suutsime selle palli üles mängida ja rünnakuks ehitada, aga rünnakul oli 3 blokki vastus ja sealt oli raske seda punkti saada. Nüüd läheb vastuvõtt üle. Bakare! Ja lööb palli. Siis see näitavad kohtunikud. Läks pall üle ja oli võimalik Suurbritannia meestel seda kohe lüüa, aga mängisid 3 puute peale ja edukalt. Punkt siis Suurbritanniale ja 7-11. Pink jätkamas. Ja kolmas pall juba trossist, aga seekord ikkagi jääb Suurbritannia poole peale.
et see on ikkagi omamoodi oskus seda palli sealt trossist niimoodi servida. Martti Keel samas Eesti poolt pallingul. Planeeriv pall Hunter raskustes. Miller! Ja lööb vist Argo Meresaare kätest selle palli auti. Ei ole tõesti blokk praegu kõige pidavam Eesti poole peal. Ja seda ka peatreener Aavo Keel enne esimese game aeg rõhutas. Aga paraku muutunud väga palju midagi ei ole. Number 12, Lamont, servimas. Rikberg saab vastu. Meresaar nelja pealt. Lamont saab ja suurepäraselt toovad inglased jalaga palli üle. Ja Ardo Kreek esimesest tempost. Ja korraliku jalgpallimaana oskavad suurbritannialased ka jalaga palli mängida. Ja Lamont tõesti ilusti seda palli üles mängis. Ja number 15, Kardo Kõresaar, servimas siis seisul 13-8 Eesti poolt vaadatuna. Tugev hüppelt palling ja S-pall. Pink ja Hunter ei suuda seda palli oma vahel ära jagada ja kukub kahe vahele. Ja 14. punkt Eestile. Taaskord 6-punktiline eduseis, et kuidagi väga kindlalt läheb eestlastel see mäng praegu. Või siis ei ole suurbritannialased veel oma mängu käima saanud. Kardo Kõresaar. Ja taaskordes. Trossist küll ja vajus seal pink juba pallile alla, aga pall muutis trossist suunda ja ei suutnud mees seda palli üles mängida. Ja järjekord näes Kardo Kõresaarele. 15-8. Ja tuleb neid punkte, et ei ole Suurbritannia vastuvõtt just kõige parem täna. Või samas võivad ka Eesti mehed lüüa nii kõva servi, et on raske seda palli üles võtta. Nüüd lihtsam pall. Miller saab selle kätte. Esimesest tempost McIvern. Ühe blokki vastu Ardo Kreegiga ja lööb ilusti ühe peale palli maha. Ja diagonaal ründaja Suurbritannia poole pealt siis number 3, Pakare. Hea hüppega mängumees. Tuleb tugev palling, Rikberg saab kätte. Meresaare lööb tõsta natuke välja. Pall mängus. Nüüd tuleb lihtsalt üle. Rikberg. Keel. Ja Ardo Kreek. Esimese tempo rünnak ja 16-9 eduseisus. Läheme teisele tehnilisele timeoutile teises gameis. Sellepärast seisis päris ilusti. Ehk see läheb kuskile pika servi, Olku läheb kohe. Ja hei, kuule, topelt vahetus. Esimene tempo tõstab või libero. Esimene tempo või libero tõstavad. On ju? Sest et... Ja kuule, ei, las Olku lööb, las Olku lööb, kaks on ju. Sa lähed peale pika servi, ehk ilma sideta, kui kätte saame, esimene tempo tõstab ja libero ja sina lööd, mitte pikka ei löö. Ja sul on nüüd see, et sul on see istub paremini see seljaga teema, eks on ju, ehk siis... Teine tehniline mõtlemisaeg läbi ja tundub, et Eesti plaanib siin topelt vahetust, ehk siis side ja diagonaalründaja vahetavad siis vastavalt kohad. Aga enne seda löövad eestlased veel pallipunktiks ja seisuks 17-9. Et enne mängu küll Aavo Keel meedias ütles, et täna nagu peaks mängima mõisa peale, ehk siis mängima täie koosseisuga ja nii palju kui tuleb. Aga tundub, et eduseis on piisavalt turvaline, et võib ka katsetada teisi mehi. Ja 17-9 eduseisus siis Ardo Kreek servimas. Lööb sellise keriva ja lööb ässa. Pink raskustes.
et Ardo Kreegil on selline väga varieeruv serv ja seekord võttis nõuks lüüa sellist kaarpalli ja teevad Suurbritannia mehed ka vahetuse. Number 9 ping tuleb ära ja mängu tuleb siis number 10 French. Ja 9-punktilises eduseisus Ardo Kreek siis servimas 18-9. Tuleb tugev pall, French saab ilusti käed alla. Esimene tempo ja saab Marti Keel käed alla, aga edasi keegi ei suuda seda palli mängida. Ja punkt siis Suurbritanniale. Ja number 11, nurgaründaja Miller, läheb palli mängu panema. Ja on näha ka, et Oliver Venno ja Kusti Nõlvak on siis lähenemas varumeeste pingile, et on vahetused tulemas. Serv läheb auti. Ja vahetus Eesti. Vahetus Eesti meeskonnas Marti Keel asendab Oliver Venno. Number 11 Oliver Venno siis tuleb Marti Keele asemel mängu. Samal ajal kui Argo Meresaar on palli servi mängu panemas. Hunter, O'Maili, tühi võrk. Ja Kõresaar saab kaitses käed alla, aga lendab pall auti. Ja number 7, vabandust, number 8, Kusti Nõlvak tulemas mängu number 7 Argo Meresaare asemel. Ehk siis nüüd siis teise siderolli pidamas Kusti Nõlvak teeb oma koondise debüüti, kui ma ei eksi. Ja number 7 samal ajal Suurbritannia poole pealt servimas McIvern. Pupart, Nõlvak, Pupart ja lööb punkti ära. Ja tõsta ka Nõlvaku poolt. Ja seisul 21-11, 9-punktilise eduseisus lausa Keit Pupart servimas. Ja pall Miller saab selle kätte. French saab lüüa ja lööb Pajusalu kätest palli auti. Jäi natuke hiljaks, seal oli küllaltki kiire tõste, et vastuvõtt oli hästi käes. Ja vahetuses sekundud French toob oma esimese punkti. Samal ajal number 17. O'Malley servimas. Lööb nüüd planeeriva, Rikberg saab vastu. Venno saab lüüa. Ei jää pall maha. Hunter tõstab. Takabe lööb. Ja Kardo Kõresaar lööb Pakare kättest palli auti ja toob 21. punkti Eestile. 21-12. Väga kindlalt on Eesti seda teist game'i praegu võitmas. Raimo Pajusalu servimas. Hunter, O'Malley, Pakare, jääb pall mängu. Pupart tõstab, Kõresaar! Ilusti lööb palli maha. Keit Pupart osava mängumehena tõstis nüüd praegugi üppelt, mida just iga nurgaründaja ei suuda teha. Ja number 2, Suurbritannia poole pealt tuleb siis O'Malley asemel väljakule Pipes, meeskonna kapten. Raimo Pajusalu jätkamas. Hunter saab palli kätte. French söödab üle palli. Nõlvak, Kõresaar, Pipes pallil all. Pakare lööb, Pupart, Nõlvak, Kõresaar ja lööb Frenchi punkti, vabandust, Frenchi blokki. Ja tõsta küll Nõlvaku poolt, aga ei suutnud Kõresaar paremat lahendust leida kui blokki löömine. Ja vahetusest siis ennem sekkunud Suurbritannia poole pealt läheb servima number 10, French. Tuleb hüpet palling, aga läheb auti. Jah, ei ole Suurbritannia serv olnud
nii ohtlik, kui seda on olnud eestlaste palling. Et Suurbritannia mehed on ikka päris hädas selle vastuvõtuga ja sealt tulenevalt ei suuda nad ka korraliku rünnakut üles ehitada. Aga nüüd Oliver Venno, number 11. Tugev palling, French saab kätte. Pipes, Miller, nõlvaka hästi blokis. Kõresaar saab kaitses palli kätte, aga keegi teine ei suuda seda üles mängida. Ja 14.23 Suurbritannia poolt vaadatuna läheb siis temporündaja number 12 Lamont servima. No siit on Suurbritannial ikka väga raske seda game'i võita. Ja auti servides kindlasti ei juhtu. Ja esimene gamepall siis teises game'is seisul 24.14. Ja Kardo Kõresaar, kes siin ennegi on löönud päris mitu ässa, läheb seda esimest gamepalliga mängu panema. Tugev palling, French saab käed alla. Pipes, Miller. Ja Miller lööb nõlvaku blokist palli auti. Ei suutnud nõlvak seal neid käsi lõpuni hoida blokis ja Miller selle nägi ka ära. Ja number 3, diagonaalründaja Bakare. Minemas siis teist gamepalli mängu panema. Kõresaar suurepärane vastuvõtt. Kreek ei jää pall maha. Pipes ja lükkab ise. Ja pikk sidemängija, et on tal lihtne seda teist palli seal ise lükata kõrgelt. Et ja magas siin Ardo Kreek selle hetke maha ja pall maandus eestlaste väljaku poolel. 16.24. Ja diagonaalründaja Bakare jätkamas pallingul. Aga eksib. Ja esimene game, vabandust, teine game siis eestlastele seisuga 25-16. Edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900-6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla. Edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900-6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla. Edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900-6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla. Püha müristus! Tippi TV!
ja siin Kalevi spordihallis siis algamas kolmas game Eesti ja Suurbritannia vahelises kohtumises. Tundub, et Suurbritannia on teinud ka ühe vahetuse. Eelmises keimis siis vahetuses sekkunud number 10 French on taaskord pingil ja ping tema asemel alustamas ja ka esimese temporündaja on vahetunud, et diagonaalründaja vend Pakare siis on tulnud mängu. Eesti koondisel vahetus ei ole ja Martti Keel alustab serviga. Tugev palling läheb kohe üle ja Ardo Kreek lööb tugevalt selle palli maha. Ja seis siis 1-0 Eestile. Ja Martti Keel jätkamas serviga. Kes kahte esimest game ei näinud, siis need kuulusid Eestile numbritega 25-20 ja 25-16, et ei ole suurt vastupanu Suurbritannia siin Eestile osutanud. Ja huvitav on näha, et kas siis Aavo Keel annab ka mänguaega teistele meestele või ikkagi läheb nii-öelda põhikoosseisuga lõpuni. Igatahes Lamont, number 12, servimas. Rikberg saab vastu. Ja ilusti kuue pealt Keit Pupart. Ja eeltöö Martti Keele poolt, kes selle võrgu praktiliselt tühjaks mängis Pupartile ja sealt siis Eestile teine punkt tuli. Kui servima läheb number 15, Kardo Kõresaar. Mees, kes siin eelmistes skeemides on küllaltki palju ässasid löönud Suurbritannia poolele. Tuleb taas tugev pall, seekord saavad Suurbritannia mehed käed alla. Aga Argo Meresaar ja Ardo Kreek ilusti blokis vastas ja kolmas punkt Eestile. Et kõik märgid viitavad, et siit Eestile 3-0 võit peaks tulema, et Suurbritannia meeste mäng peaks ikkagi kardinaalselt muutuma, et just vastuvõtu pool, et on nad tõsiselt edas eestlaste servi vastuvõtuga. Kardo Kõresaar. Nüüd tuleb pall Rossist ja Pakare. Ei jää pall maha. Teine Pakare. Kõresaar kaitses. Meresaar mängib sõrmedega üle. Kahe peale tõste. Pupart saab käed vahele, aga pall endab auti. Ilusti mängis Omalliga. Diagonaalründaja Pakare ühese bloki vastu ja mees ka sealt punkti tõi. Ja läheb siis mees ka ise servima. Aga enne seda vajab plats kuivatamist. Ja 2-3 kaotusseisus siis Suurbritannia poolt vaadatuna paneb Pakare palli mängu. Rikberg saab palli vastu. Meresaarele läheb pall peale, suudab anitada teisele poole. Omalli, Miller, ani vastu, ei jää pall maha. Kõresaar nüüd ei lähe lööma seda palli. Omalli, kahe peale, üks blok taas ja Pakare lööb punktiks. Ja oleme viigiseisus, 3-3. Nüüd siin mängusituatsioonis siis jah. Saime kaitses palli üles ja ei olnud nelja peal ründajat ja tegelikult oleks pidanud Kardo Kõresaar sealt kuuendast soonis seda palli ründama. Aga magas hetke maha ja oli sunnitud niisama sõrmedega seda palli üle andma ja sealt Suurbritanniased said hea rünnak üles ehitada ja lõid oma kolmanda punkti. Ja Pakare siis servimas. Pupart, Keel, uuesti Pupart ja lööb palli punktiks. Ja vastud Pupardilt ja Keelelt hea tõste ning üks blokk ja punkt oli kiire tulema. 4-3 siis eestlaste eduseis kolmandas keimis. Ja number 4 esimese tempo ründaja Ardo Kreek servimas. Tuleb selline kerivam pall, selle saavad inglased kätte. Meresaar saab lüüa, ei jää pall maha. Nelja peale tõste. Ja Meresaare kätest lüüakse pall maha. Ja suurbritannialased viigiseisus taas. 4-4. Ja number 11. Miller läheb ka nüüd seda palli mängu lööma.
kes siis eelmise punkti just inglastele tõi. Tuleb hüppelt palling, aga läheb üks 2-3 meetrit pall auti ja samal ajal siis 5-4 eduseisust Eesti poolt vaadatuna Argo Meresaar. Diagonaal ründaja Eesti koondisel. Hüppelt palling, inglased saavad vastu. Pakare ei jää pall maha, Rikberg tõstab. Pupart teravalt lükkab, ei jää pall maha. Pink nüüd, Meresaar kaitses, keel, kuue pealt Kõresaar, anitab ja pall jääb maha. Ja 6-4, eestlaste eduseis, kolmandas keimis. Ilusti nägi Kardo Kõresaar tühja tsooni ja ei läinud tugevalt lööma, vaid anitas ja pall ilusti maas. Argo Meresaar servimas. Taaskord trossist, Omalli, esimese tempo rünnak. Pakare temporündaja poolt ja läheb siis see sama mees ka servima. Tuli siis just kolmandas keemis vahetusest mängu ja tuleb planeeriv serv. Kõresaar. Meresaar teel tühi, aga ei ole mugav pall. Meresaar kaitses. Keel on nüüd sunnitud lööma ja eksib. Jah, oli Meresaarel tühi võrk, aga see tõste ei kuidagi liiga ette või madalaks ja ei suutnud Meresaar tugevalt rünnakult sealt teha, et pidi palli lihtsalt anitama vastaste poolele ja lõpuks Eesti siis selle palliga kaotas. Pupart, keel, uuesti Meresaar. Ei jää pall maha. Pajusalu ja lööb palli maha. Raimo Pajusalu siis. Oli ilusti võrgu peal valvel ja inglaste tõste tuli kohe üle ja Pajusalu selle ilusti ka maha lõi. Keit Pupart servimas ja planeerib pall Omalli. Pink peab vasakuga ründama. Nüüd saab Meresaar. Tugev rünnak, aga jää maha. Pakare, Rikberg, keel, Pajusalu ja esimesest tempost. Ja 8-6 Eesti eduseisus, esimene tehniline timeout kolmandas keimis. Siide kolm osatus mängida ainult keskel ja selle taga. Heast vastuvõtust. Meie või? Nemad on mängida ainult. No siin on aega veel, aga see on üks. Nad tulevad, eriti kui on kontrapallid, nad tulevad küll keskele, neil on selles mõttes käed üleval, aga see tähendab number 4 abi on suhteliselt väike. Ehk proovime nüüd neid kontrapalle keskelt ka. Ehk Paju ei aja ennast kiiresti sinna sisse kindlasti mitte on ju. Ja kontrapallid, jah. Kontrapallid tavasti mugavam, kui meie vastuvõtt mängida või tahtsime. Ei, ma mõtlen, kontrapallid nad ei tähendab niimoodi, kui saab keskelt mängida, kui meie saame mängida, siis mängime keskelt. Taisem, saba, saab! Tehniline mõtlemispaus läbi ja proovivad eestlased nüüd neid kontrapalle natukene rohkem siis keskelt mängida veel, et ei ole seal Suurbritannia blokk just kõige tugevam, aga Keit Pupart servimas. Miller saab vastu võetud. Pink peab lööma, kolm blokki vastas ja nüüd ei suuda oma vahel palli ära jagada diagonaalründaja Pakare ja Libero Hunter. Ja tundub, et on ka vahetus tulemas. Inglaste kapten Pipes tuleb taaskord mängu ja number 17 Omalli tuleb väljakult ära. Üsna arukordne on näha, kuidas siis kapten ikkagi ei alusta mängu, et on nagu rohkem vahetusmees. Rikberg nüüd kaitses. Üks blokk Kõresaarel, lööb sinna sisse. Ja nüüd jälle Kõresaar. Pipes kas lükkab uuesti. Pink lööb ja lööb Marti Keele blokki. Ja sellised ühe blokki rünnakud tuleb ikkagi ära lahendada eestlaste poole pealt. Et oli Kõresaarel siin hea pall ees, aga lõi ikkagi blokki.
Aga Suurbritannia kasutamas oma esimest timeouti kolmandas geimis. Hambaharjaks kätt ära nagu ühe külgne kurat. Otsi otsi, siin on seis võimaldab on ju. Proovista 4-4. Sa praegu tahad, tähendab, sa tõmbad seda, tähendab, sa lööd liiga madalalt, tähendab, sa võid liia pool meetrit kõrgemalt. Võta maksimaalselt kõrgust ja ilusti kuradi katad palli ja proovid 4-4, mitte midagi ei juhtu. Praegu läheb, noh, lihtsaks läheb see asi. Ja oleks siis kõrgus paigas, okei, ma saan aru, aga niimoodi kõrgus läheb ka niimoodi, tähendab, no õlg tuleb või see künanuk tuleb madalale ja... Sakra! Ja just selle eelmise situatsiooni kinnituseks siis Aavo Keel ka Kõresaarele mõned nipid andis, et ei tohi mees oma löögi kõrgust kaotada, et isegi kui üks blokk vastas on, et ei tohi lohakaks minna nende situatsioonide lahendamisel. Ja Keit Pupart servimas. Miller taas raskustes. Pink kõrgelt lööb. Keel saab tõsta. Kõresaar nüüd. Ja just risti vastu pidi. Lööb väga madalalt Rossi pealt seda palli ja kolm blokki ilusti vastas Suurbritannia meestel. Ja seitsmes punkt. Ja võistkonna kapten, sidemängija, number 2, Pipes, panemas palli mängu. Tuleb hüpet palling. Aga läheb taas üks meeter 2 auti. Ja ei ole Suurbritannia just väga head mängu täna näidanud, et eksivad palju vastuvõtul ja servil ja sealt tulenevalt on Eesti meestel suhteliselt lihtne mängupäev täna olnud. Raimo Pajusalu aga jätkamas. Taas kord Rossist. Esimene tempo. Ja Ardo Kreegi peast lendab pall auti. Hoidis käsi seal natuke liiga laiali ja Lamont lõi siis Kreegi peast pall auti. Samal ajal number 9. Pink Suurbritannia poole pealt jätkamas serviga. Aga eksib taas. Kaks järjestikust viga siis juba pallingul Suurbritannia meestel. Ja 12-8 eestlaste eduseis kolmandas geimis. Marti Keel panemas palli mängu. Võib ka lüüa mõlemad servi, aga seekord tuleb hüppelt palling. Ja olid just kõige tugevam, aga Suurbritannia vastuvad kaugel. Miller! Pupart nüüd kaitses tõstab, Kõresaar anitab. Hunter peab tõstma. Ja eestlaste blokk võrgus. Kõresaar Kreek siis, jah, seal kumbki nendest meestest blokiga võrgus oli. Ja 9. punkt Suurbritanniale. Number 12, Lamont. Kõresaar, Kreek ja Meresaar. Kreek meelitas ilusti seal esimese temporündaja õhku ja oli Kõresaarel, vabandust, Meresaarel ja lihtne seda palli ühe blokki vastu lüüa. Ja 13-9. Number 15, Kardo Kõresaar Eesti poolt siis palli mängu paremas. Aga eksib ka Kõresaar nüüd pallingul. Ja tuleb Eesti poolt ka vahetus. Number 6, Marti Juhkami. Tuleb Kardo Kõresaar asemel väljakule ja võib-olla isegi natuke üllatuslikult ei alustanud Marti Juhkami algkoosseisus, vaid sekub siis kolmandas geimis vahetusest. Pakare servimas. Kohe proovitakse Juhkamit. Juhkami saab hästi vastu. Ja Ardo Kreek sellise poolmehme löögiga esimeses tempost toob Eestile 14. punkti. Ja läheb Ardo Kreek ka ise siis servima. 4-punktiline eduseis, küllaltki turvaline. Aga kindlasti on geimi lõpp veel kaugel. Tuleb taas selline keriv pall, Pipes. Miller ühe bloki vastu. Saab nüüd Kreeka veel palli. Pallile käe alla, aga pall endab kõrges kaares auti. Ja number 11, Suurbritannia nurgaründaja Miller läheb servima. Ja ei ole väga palju Eesti vahetusi teinud, et on siin kolm meest sekkunud. Oliver Venno Kustinõlvak ja Marti Juhkami. Et ikkagi üritatakse hoida sellist põhikoosseisu tules kogu aeg, et
ei ole neid kontrollkohtumisi palju enam jäänud enne otsustavaid EM-i valikturniiri mänge, mis siis 7. 9. septembrini Belgias toimumas on. Aga 15-11 eduseisust läheb siis Eesti pool mängu palli panema number 7, Argo Meresaar. Aga eksib nüüd ka eestlaste poole pealt paar järjestikust serviga, et niimoodi on see vahe kiire sulama. Ja temporündaja Suurbritannia poole pealt siis Pakare servimas. Ja elegantselt laseb Kate Puppart palli auti ja teine tehniline timeout 16-12 Eesti eduseisust. 16-12 kolmas keele Eesti meeskond juhtimisel tehniline. Sugeda saanud. Et see peaks teistpidi olema. Nende vastuvõtt on siin ääretult selles mõttes, nagu serviga oleme head tööd teinud, aga nii. Ehk, kuule, mingisugust 20 nagu ei tule selles mõttes, et siis nagu mängime ja võtame. Nüüd võtame. Nii, saakada. Ja nagu ka eelmise nädala testturniiril, siis ka nüüd on Aavo keelel ikkagi selge plaan, et enne 20 punkti tuleb teha turvaline vahe sisse ja siis game lõpuni mängida, et mitte seal otsustavatel hetkedel seda vahet sisse tegema hakata, aga nüüd võitlevad Suurbritannia mehed. Ja esimeses tempost. Just nii nagu Aavo Keel ennem ütles, et kontrapalle tuleb lahendada keskelt ja Martti Keel seda ilusti ka praegu tegi koos Raimo Pajosaluga. Ja 17-12, viiepunktiline eduseis Eestil kolmandas keimis. Ja Kate Puppart, Eesti koondise nurgaründaja, jätkamas servil. Pink saab vastu, Pipes, uuesti Pink. Aga nüüd Rikberg, kas komistas korra kaitses või oli täiesti mängitav pall, aga ei suutnud seda palli mängus hoida. Ja inglased, vabandust suurbritannialased siis saavad oma 13. Punkti kolmandas keimis ja servima nende kapten, number 2 Pipes. Seekord lööb planeeriva palli. Rikberg natuke edas, Puppart peab tõstma. Juhkamile. Juhkamil kolm blokki ilusti vastas ja lööb sinna blokki sisse. Ja 14-17, vahe siis kolme punktile nüüd. On ikkagi vaja see vahe Aavo keele sõnade vahel sõnade kinnituseks ennem ära suurendada. Rikberg nüüd saab vastu. Keel, juhkami ja lööb Pakare kätest palli auti. 18-14. Raimo Pajusalu minemas servima. Tuleb üpet palling. Inglased on raskustes, Pipes peab alt tõstma. Pakare ja lööb kolme blokki vahelt selle palli kätest auti. Ja kuidagi lainetavalt oli see blokk, et iga mees hüppas eri ajal ja ei olnud korralikult kuus kätt seal üle võrgu. Ja number 9, Suurbritannia nurgaründaja Pink servimas. Juhkami, keel. Kuue pealt Puppart. Hunter saab küll käe alla, aga ei suuda Pipes palli mängu tuua ja 19. Punkti Eestile. Ilusti taaskord. Juba mitu korda on Martti Keel seda Pipe ehk siis kuue pealt rünnakut kasutanud ja ei ole inglased selle vastu rohtu veel leidnud. Ja Martti Keel siis ka ise palli mängu panemas. Tuleb üpet palling. Ja palli jagu auti.
ja 16-19 siis taas vahe kolme punktine ainult. Kui servima number 12 temporündaja Lamont. No nüüd oleks paar kiiret punkti vaja Eesti poolt hädasti, et seda game'i mitte siin lõpu peale venitada. Aga nii need punktid ei tule. Ei mõistnud siin 11 Marti Keel ja Ardo Kreek. Oli vastut väga hästi võrgu peal ja sai sealt mängida esimest tempot, aga ei mõistnud teine teist ja koostöö ei klappinud. Ja punkt siis Suurbritanniale. Väga valusad on need punktid just game'i lõpudes, et seal võib väga väike detail seda mängu kardinaalselt muuta. Ei ole palju vaja. Lamont. Puppart nüüd raskustes. Meresaar peab lööma, aga lööb punktiks. Raske pall eestlaste poolt ja tuli see punkt ikkagi Eestile. Ja 20-17 Eesti kolmepunktilises eduseisus siis läheb palli mängu panema number 6. Vahetuses sekkunud Marti Juhkami, kellel on väga tugev hüppetpalling. Ja näitab seda ka nüüd. Miller saab raskustega kätte. Bakare! Ja taaskord blokist auti. Blokki töö tõesti Eestil annab natukene soovida, et ülejäänd mäng nagu paistab sujuma, aga just blokis on väga palju punkte kaotatud. Ja number 3, diagonaalründaja Bakare, Suurbritannia poolt siis mängu palli panemas. Aga eksib. Lööb pallist mööda ja lendab see pall suhteliselt kaugele otsa auti. Ja 21. punkt see ka Eestile. Ardo Kreek. Ja vastab samaga. 19-21. Suurbritannia poolt vaadatuna. Ja Miller siis nurgaründaja panemas palli mängu. Hüppelt palling. Rikberg saab käed alla. Meresaar saab lüüa. Ja poole teise blokki vastu lööb ilusti pallipunktiks. Ja toimumas siis ka Eesti meeskonnas vahetus. Number 11, Oliver Venno tuleb Marti Keele asemel väljakule. Ja taaskord siis topelt vahetus. Ehk järgmisena käiguna peaks siis Kusti Nõlvak tulema Argo Meresaare asemele. Aga enne seda on Meresaar ise palli mängu panemas. Tuleb selline lihtsam palling. Ja Pipes tõstab kohe Bakarele, aga Bakare vastas on ilusti Venno ja Pajusalu ja punkt Eestile. 23-19. Argo Meresaar jätkamas. Miller, Pipes, Bakare ja taaskord blokist auti. Ja tulebki siis eelpool mainitud vahetus. Kusti Nõlvak tuleb Argo Meresaare asemel väljakule. Ehk siis topelt vahetus. Ja temporündaja Bakare. 20-23 Suurbritannia poolt vaadatuna. Rikberg, Nõlvak, Juhkami ja tuleb punkt. Ja on väga hästi Nõlvak siin kahel korral sekkunud mängu, et ei ole suuremaid prohmakaid sisse teinud ja on väga ilusti tõsteid ründajatele ette jaganud. Ja esimene matchpall, Keit Puppart siis, 24-20. Miller, Pipes, Bakare ja lööb keset platsi palli maha. Tundus, et meie meeste blokk natukene liiga nurka läks ja tõste oli lühem. Ja siis oli Bakare liial ihne seda palli sinna Eesti väljakule lüüa. Teine matchpall, number 2, Pipes, Suurbritannia poolt seda mängu panemas. Puppart, Nõlvak. Venno läheb tõste natuke kaugeks, aga mäng on läbi, sest Miller eksib kaitsemängus. Ja 3-0 siis. Tänane mäng Eesti võrkpallikoondisele Suurbritannia üle seisuga 3-0. 25-20, 25-16 ja 25-21. Täna me ka siis teid, kallid tipikas TV vaatajad, ja kohtume juba järgmistes võrkpalliülekannetes. Ilusat õhtut!
edukad on need, kes oskavad vaadata tänasest kaugemale. Helista 900 6900 ja paned Eesti võrkpalli tulevikule õla alla.